Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja ekkán beci zoruri elannama loi onorar muntu házir óiyi. Aijjar elannama yián en uggwá thaimor mazé nili aiccé, ze thaimor mazé fura Rohingya koumor hálot beci nazuk, beca beci perecani ar kulkinara nai. Ar elannama yián en uggwá thaimor mazé nili aiccé, ze thaimor mazé Rohingyar mosala yián ekkán keén goille hól gora zaibo, ar honó rasta asé né hól goribor. Ek dáhottú fura koume zendilla sual híyan foida goijjé, ar ek dáhottú héndilla Bangladecór hókumot óite loi alomi somaj ó yián loi beca beci perecanit asé. Sual yiánor muntu rakí bout mac foijjonto kucíc ar mehénnot gorí baade hodún Rohingya lidar ókkole mili zuli hár elakattú Rohingya somajor nomainda ókkolore loi, elamdar ókkolore loi, nojuwan morottún mailafuaindóre uddá cámil gorí, ar rifuji kempottú murubbi ókkol, elamdar ókkolore uddá loi, beca beci solla mocwara ar mehénnot gorí baade Rohingya koumor azadi ar hókolla buli ziyán gora fore híyan goríbolla uggwá ettefaki tonzim kaim goijjé. Tonzim híbaye ekkán elannama niyolaiyé, ziyán Inglis zuban óite loi Barmis, Bangla ar Urdur mazé yó torjuma gora giyé. Elannama híyanore Rohingya zubanor mazé yó húbuhú torjuma gora zar. Híyanor torjuma óiye de aijja roibar, Julai macor 13 tarik 2025. Tonzim híbar nam óiye de Arakan Rohingya National Council, baittar mazé ARNC buli hoó, Barmisor mazé Arakan Rohingya Amyotha Kongsi, Banglar mazé Arakan Rohingya Jatiyo Poricód. Ekkán tuariki ar bout din loti óiye Rohingya ókkolor acá ar ummidore mumikká torki goríbolla buli fura duniyar Rohingya lidar ókkole Arakan Rohingya National Council, ARNC namor tonzim ibáre kanuni tuaror uore elan goijjé. E noiya siyasi edara ibáye Rohingya ókkole ziyán hítarar hókolla buli mehénnot gorér híin óite loi Rohingyare Arkanor asóli koum hísafe mani luwa ar Arkanor siyasi nomainda hísafe hissá lonor mazé yián ekkán beci aham mailestone hísafe ham goríbo. ARNC óiye de endilla uggwá tonzim, zibár mazé Bormar bútottu Rohingya somajor nomainda óite loi rifuji kempottú nomainda ókkol ar fura duniyaittú Rohingya nomainda ókkolor uddá loi beca beci mojbutor sáñte boinné de uggwá ettefaki tonzim. Rohingya ókkolor siyasotdar ókkolor uddá loi ektivist, yani hórkot goróiya ókkol, somajor nomainda ókkol, rifuji kempor nomainda ókkol, ar fura duniyair Rohingya tonzim ókkolottún nomainda ókkolor uddá loi korib 2 bosór foijjonto mehénnot ar solla mocwara gorí baade ARNC tonzim ibá boinné. Ham yián boni aibólla buli cuppe cuppe goillé yó, lekin bout dec ókkolor mazé mehénnot ín jari asíl. Yián goríbor moksód óiye de, bout bosór loti óiye Rohingya koumor naettefaki ar báñgi tukura tukura ói giyói de híinore mukabela gorí baade koume saádde héndilla uggwá siyasi ettefaki awaz loi mumikká zaibolla buli tonzim ibáre kaim gorón. Ziyánor cóppon aijja hákikot óiye. ARNC tonzim ibáye Bormar bútottún Rohingya nomainda ókkolor uddá loi rifuji kempottú beci issá lidar ókkolore barkulor decór Rohingya nomainda ókkolor uddá loi ekkán zobordos ettefaki platform mazé ainné, zere 40 zon CEC, yani Central Executive Members, ar 60 zon CC, yani Central Committee Members ókkol asé, zaáte bout ibár mazé hár tobkar manúic ókkolore cámil goijjé hoódde cis híyanore fakka goijjé. Nomainda ókkolor kaunsil ibáre mojbut goríbolla buli korib hár ekkán Arkanor thaunottú nomainda ókkolore cámil goijjé. Ar ARNC tonzim ibáttun yiáno wada asé de, hítarar zibá ala tobkar cura kaunsil asé, híbare aró doóñr goríbolla buli ar beggún cámil ói fare fán fura Rohingya somajor mazé beggúnor fúañre taalukat gorí kucíc jari rakíbo. Ar kaunsil ibá kaim goríbar aró ekkán moksód óiye de, aijja 30-40 bosór loti ziín Rohingya koumor uore dóilla bodóilla zai zulum ókkol gorí aiyér, ar hítarare honómikká zaga noder, hissá loito noder, hítarare hítarar hókottún mahrum gorí raikké, yahá tok ke Rohingyar nam nicána uddá musi felibólla ziyán kucíc gorér, híyanor mukabelar mazé yián ekkán siyasi juab hísafe aham ham goríbo. Rohingya koumor uore ziín zai zulum ar nainsafi ókkol jari raikkíl, híin 2017 sonor mazé ai jenosaid, yani kotole am hísafe mocohúr óiye, ziín hóram Mok ókkol uddá miliyaré Bormar zalem militariye goijjé. Ehónor thaimor mazé zibá Mok bagi hátiyaror tonzim Arkan Armi asé, híbaye Arkanor beci issá elaka ókkol kobza goijjé. Ar bekusur Rohingya ókkolore basi basi ziín berahámotir sáñte zai zulum ókkol gorér, kotole am gorér, ar hítarar gór duar furat di féler, hítarar zobinottú niyolai der, hín ehóno jari asé. Zinor zoriya hálot din boi din bicí nazuk ói aiyér. Gelde bosóro Butidong tounor mazé Mog bagi Arakan Armiye becá bicí Rohingya koumor gór ókkol furai di sái goijjé. Ar Rohingya ókkolor don doulot ókkol hári loi féille. Ar Mongdu ar Butidong tounor mazé hoek dazon Rohingyar fara ókkol dóngco gorí diyé. Endilla sóhi fakka hóbor ókkol asé de, bekusur Rohingya ókkolore bolazuri dóri loi zai baade zai zulum ókkol gorí dahaiti goijjé, besahára goijjé, hítarar zedún don doulot ókkol asé, hín beggún hári loi féille. Zinor zoriya korib 1.5 lak foijjonto Rohingya ókkolottún Bangladecót dái zaga foijjé. Zere border ar doijja bái Bangladecór hékkule zaibar foñtor mazé házar házar Rohingya ókkol zanor hótara hálotot foijjíl. Mog bagi AA elaka ókkol kobza gorór lóti 2500-or uore Rohingya ókkolore kotol goijjé. Ar zitara ehóno Arkanor bútore honó dóilla zane basi asé, hítara hefazoti sára zanor hótara hálotot asé. Ar hítara honómikká aza gorí nofarónor zoriya hána fani loi becá bicí tokolifor hálotot din guzara gorér. Ehón Arkanor mazé zin AA r matahátot mamela ókkol ór, hín kisimor kisimor torika loi jenosaid, yáni kotole am sára ar kissú no. Rohingya ókkolor zaga zobin hári loi fura koumore decóttu niyolai dibor akéri hodom loiyé. Ehón Rohingya koume ziyán mukabela gorér, híyan ekkán sirif insaniyoti mosala loi mukabela gorér de no, bolke hítarar nosol hótom goribor ekkán dómki loi mukabela gorér. ANC ye alomi somajor ekkán bicí zoruri hodom loibor ar hítarar ziyán ahlaki soccai zimmadari asé, híyanore ujutot anibor aros goijjé. ANC zin hamor moksod ókkol asé hín óibo de, ek nomboror mazé Rohingya ókkolor uggwá siyasi ettefaki awaz loi ham gorón. Dui nombor, házar bosór lóti Rohingya ókkolor ziyán ekkán tuariki sinno asé, híyanore wafes uddár gorón ar hefazot gorón. Bormar Arkanor mazé Rohingya koumor ziyán furafuri decótta hók asé, híyanore ujutot anon. Tin nombor, Rohingya ókkol zaáte furafuri hók loi hefazoti ar izzotor sáñte hítarar wotonot wafes zai fare fán sofaroti ham ókkol gorón. Ar yíanor mazé hítarar hefazotire fakka goríbolla alomi somajore todaroki gorabon. Sair nombor, Bormar mazé uggwá federal hókumot kaim gorónor mazé zedún boirók ókkol óibo, hínor mazé cámil on. Hér bútore zedún stakeholder ókkol asé, yáni decólla ham gorédde, koumolla nomainda gorédde siyasotdar ókkol asé, zendilla niki Mogor somajor lidar ókkol, Bormar Democratic Force ókkol, Arakan Army óite loi héndilla aró dusára nomainda ókkolor fúañre cámil ói mocuwarar boirók ókkol gorón. Fañs nombor, Bormar military ar Arakan Army ye zin Rohingyare hótom goríbolla jenosaid goijjé, hínore muhálifi gorí mamela híyanore tulí dóron. Só nombor, alomi somajor foram ókkolor mazé zin mitin ókkol óibo, hínor mazé Rohingya koumolla nomainda gorón. Zendilla niki UN or mitin ókkolor mazé zai, héndilla OIC mitin ókkolor mazé, ASEAN or boirók ókkolor mazé, European Council or mitin ókkolor mazé, ar héndilla aró dusára boirók ókkolor mazé cámil ói nomainda gorón. ANC ibá boni aiyónor zoriya tonzim híbar lidar ókkole endilla ekkán kiliyar foigam dedde, Rohingya koumor mosola yíanor mazé cup mari tákon ar hítarare inkar gorón hoódde wokto híba ar nái. Aijja lóti Rohingyar awaz fúnibo. ANC ye alomi somajode loi elakai hókumot ar insaniyoti zedún tonzim ókkol, edara ókkol asé, hín beggúnore ANC tonzim ibáre Rohingya ókkolor uggwá kanuni siyasi nomainda ókkolor tonzim hísafe mani loi ANC r fúañre milizuli ham goríbor aros goijjé. Aijja lóti kaunsil ibáye Rohingyar ettefakire saádde ar Rohingya koumor insáf saádde zedún manúic ókkol asé, tonzim ókkol asé, hín beggúnore cámil goríbolla uggwá zobordos hórkot goríbor hodom loibo. Ham yíanor mazé nomainda goríbo de híba óiye de Global Rohingya Coordination buli hoi zibá uggwá tim asé híbaye, zaáte hár elakattú hár tobkar manúic ókkol ekku fúañre cámil ói fare fán. Ar zimmadari yíanor mazé zaáte soccai táke, híyanore kaunsil ibáye fakka goríbo. ANC ye zedún ettefaki torikare biccác goré de manúic ókkol asé, hítarare udda loi Rohingya koumor insáf saádde hítara, Rohingya koumor izzot ar hókolla kucíc goré de hítara beggúnore estebbal goijjé. Bála niyot loi zitara ek dóilla moksód hásil goríbolla ham gorér, ANC ye honó hálotot hítarar muhálifi nogoríbo. Bolke híyanor bodolor mazé ekzonor fisali arekzon nofori beggúnor fúañre milizuli ham goríbolla saár. ANC ye na ettefakir bodolor mazé ettefakore saá. ANC ye zedún Rohingya lidar ókkol asé, hítara óite loi nojuwan morotfuain mailafuain, alem ulama, decór baárkule zedún Rohingya ókkol asé, hítara beggúnore kucíc yíanor mazé cámil óibor aros goijjé. ANC ye ze honó hálotor mazé boirók gorí solla mocuwara goríbolla toiyar asé. Ar Rohingyar insáf kaim goríbolla erada asé. Arkanor mazé Rohingya óite loi zedún koum ókkol asé, hín beggúnolla ekkán cánti mahól foida goríbor ARNC ttu wada asé. Ibá endilla uggúa tonzim, ze thaimor mazé ARNC r elannama yíanor zoriya Rohingya koumor hók óite loi izzot kodor wafes faibolla, Rohingya koumor siyasi mustokbolore wafes toiyar gorónor mazé ekkán bicí ahám hodom loibó. Rohingya koum hoódde íba Arkanor uggúa asóli koum, ze zagar mazé hítara házar bosór lóti táki aiyér, ziyánor honó tuariki sabut nái. Rohingya hoódde hín hoó házar bosór lóti zaga híyanot asé hoódde híyan. Rohingyar hañsé sóccai hakikot yían foóñsai dibolla ARNC ye wada gorí zimma loiyé. Elannama yíanor babote honó sual táile, aró kissú malumat zainto mone hoilé, meherbani gorí nisor namar kontek nombor ókkolor mazé taalukat goró. Tonking, United Kingdom, híbar fon nombor óilde +447888714866. Nesen Luing, Germany, híbar fon nombor óilde +49 176